Algu ku tambe a tuma nota di dje ta e sonido di diferente grupo. Na vários okashon por a nota ku ora ku gruponan tabata hopi grandi e músika no ta yega te na e último partisipantenan. Esaki kisas tin di aber ku e kehonan di sonido ekseso ku awor ta wòrdu kontrolá. Wèl, un kos si ta sigur, hopi hende a bai para banda di kaminda e aña aki spesialmente riba LG. Smith Boulevard pa disfrutá di e parada. I un klup di servisio ta kobra bida èkstra den e temporada di karnaval. Tur aña, den temporada aki e miembronan di klup ta parti earplugs durante paradanan di karnaval. Nan preokupashon ta evidente, sonido eksesivo i bochincha ta afektá nos oido. Quota Club pa hopi aña ta mustrando riba esaki. Durante parada di flambeu nos a diskubrí ku Quota a bai un stap mas leu, ta midiendo e nivel di sonido. Den studio huntu ku nos awe, nos tin e presidente di Quota Club pa splika mas di e inisiativa aki. Adelante Franci. Danki Ronnie. Pa masha tempu bèrdat Quota Club ta papiando riba e aktonan preventivo ku bo sta purbando di hasi pa konsientisá nos komunidat riba e oido ku inma bo pèrdè esaki e no bo no por hañ'el bèk I manera pa kuid'el e sigur ta ku e earplugsnan. Pero awor aki nanan nos tin entendí ku Quota a haña un ekipo pa di bèrdat demostrá tambe lokual ku boso a bin ta papia tur e añanan. Esaki ta korekto? Korekto. Bonochi Franci, bonochi televidentenan. I nos por bisa sí, lokual ku Franci a kaba di bisa, nos tin 25 aña kaba, Quota tin 25 aña praktikamente konhuntamente ku Karnaval ta bendiendo i partiendo nos earplugsnan. I e ultimo sinku añanan berdad nos a bin ta wak dus e ora nan e conocimiento ta yega na e comunidad na unda cu nos ta bisa nos trabou voluntario ta yega efo dus e ora nan e consenti pa corecto pa asina bo cuida bo oido. E ora nan aña pasa no berdad nos a sinta cu gobierno, cu instancianan, gezondheidsdienst tur y esey ainda ta den e proceso Sperando ainda ku promé ku karnaval sigui, ya ku karnaval a kumsa kaba, na unda ku nos por yega na un areglo ku gobièrnu i ku polis, na unda ku nan por midi e asina e decibel i baha e volumen di e sonidonan duro. I bèrdat, sinku aña pasá Kouta a regalá polisnan kaba e decimeternan aki. I bèrdat, tempu ta pasa i e aña akinan nos a bisa no, e tempu ta yegando na unda ku nos tambe subi kaya Djasabra anochi praktikamente i pa nos por a midi e sonido i nos por bisa normal nos ta papia di 85 decibel, 90 nos ta bisa na Kòrsou ma komprende ku nan ta 90 i djasabra anochi Kadochi tabata ku nos huntu pa rainan un ratu nos ta bisa niun no a baha bou di 110 decibel. Pa un rato pará nos a bisa 110, ya kaba bo bo oido a kumsa hasi fastioso, bo a kumsa sinti e molèster. Imaginá bo dos, tres ora, no 110, paso otronan ku nos otro grupashonnan a yega te ku 120, 125. Imaginá bo 125 desibel tres, kuater ora. Ya ora bo yega bo kas kaba ya e zonido, ya bo tin un pèrdida di oido. I e mas lamentabel ta, una bes ku bo pèrdè bo oido einan, e no ta bin bèk. Anto einan nos ker yega pa konsientisá. I nos ta bisa mañan ku nos logra pa asina kontrolá e decibelnan aki tambe, nan ta bisa, ah, e ora mi no mester di usa earplugs. No, al kontrario, e ta baha e volumen bèrdat, pero tòg bo tin ku sigui usa bo decibel. I p'esei nos di Kouta e aña kinan un bes mas boso ta bai wak nos damanan di Kouta riba nos kayanan bendiendo earplugs. Pasobra esei ta un otro punto ku nos ta bai trese aña kinan. Tur aña bo ta yega di parada di mucha, nos ta regalá e muchanan, e ora nos mes ta kana ku nan den parada, bolbe kuida nan. Nos ta sigui kuida nan si, pero nos ta bai trata di yega na e group leadersnan pa nan kumpra, kual ku tin algun grupo kaba ta hasiele, pa nan kumpra pa asina e muchanan usa nan. E ora nan nos ta bira mas konsiente na unda ku Kada hende ku kumpra un earplugs pa un florin, kual ta simbóliko tambe pasobra e ta bai bèk den komunidat, ta hasi uso di nan. P'esei durante e parada kinan di fakel tambe, ora nos ta ta pará, nos a wak vários hende ku e earplugsnan. Ke men nos mensahe ta yega afó. I e zonido, ora ku makana e ruta praktikamente ful, bo ta haya vários hende na kaminda ku earplugs. Anto ora bo ta bisa esnan ku a paga pa earplugs einan ta hasi uso di earplugs. Ivy a toca un momento, un tema di cu ta bay purba di controla esaki. Con con e plan ta pa bay haci esaki? E ta bay bira un regla? E ta bay bira un ley? Bo por splica nos un tiki mas over di esey? Si, esey nos tin cu traha e siman kinan practicamente, conhuntamente manera cu nos a tende Trudy a bisa durante su press conference, na unda cu conhuntamente cu gobierno mi ta kere tambe, dus ora besey nos tin cu amplia un poco mas e siman kinan, ma trata di Contact Trudy awe, mi ta kere ta hopi druk tambe. Anto na unda cu nos ta bay establece hunto cu gobierno, pasobra ahorita bo ta bisa. Bisa, ok, te ku kuantu e orinan nos lo por midi, anto e orinan pa asina nos pone e reglanan, huntamente ku gobièrnu, nos no, gobièrnu lo pone e orinan. Ok, nos ta bisa 90 ta aseptabel pa e aña akinan, i asina e orinan kiko mas e ori ta bin su tras. Dus e orinan manera mi por a skucha Trudy ta bisa, despues di tres aviso ku e bisa nan, dus tin un konsekuensia. Korekto. E orinan nos tin ku wak ainda nan pa wak kiko nos ta determiná konhuntamente ku ki gobièrnu ta bai hasi. Dus e orinan. Korekto. I lamentablemente un rato pasá tambe Ronnie a menshoná ku tabata tin gruponan den fakel ku tabata asina grandi ku e esunnan ku ta jump mas patras no tabata ni haña e zonido. Kisas nan por bin ku bo pone un relay system extra of algo asina, pero manteniendo decibel un tiki mas abou pa asina tur e participantenan por bai goza. Pasobra hopi sigur ku asina bo bai baha e decibel, nan ta bai kuminsá grita, "No, ami patras no por skucha," ke men. Korekto, korekto. I mi por bisa tambe eksperiencia ku mi a pasa djasabra, bo ta yega banda di e banda, banda di e speakernan, bo ta hayele un 120, 125 ta bai ariba. I segun bo ta sigui kana ku e parada, e ora bo ta bai bo ta haya e ta baha, no, dus e ta bira 109, 105, ke men esnan patras no tene asina fuerte, pero ainda e no a yega e normalidat ku mester ta praktikamente. Ke men e ora bo ta bisa ta kada ken tambe ta opta si bèrdat ku nan ta keda den e zonido demasiado duro einan tras di speakernan i ku na final bo tin ya un pèrdida di oido, òf bo ta kuida bo oido pa hopi aña mas, no pa Karnaval so, pero pa bo bida henter. Masha danki pa aseptá nos invitashon i kompartí ku nos un tiki mas over di e aparato aki i sigui hasi bon trabou durante di e temporada akinan sigur. Sí, danki Franci. Sí, i manera nos lema ta bisa e aña akinan no, Garnaval 60, tene bo oido na kuenta. Masha danki. Ronnie? Danki Franci, danki señora Ivy.